Rimchaksotaia ia gital videona, angni bimungan Wilbert Marak ong·a, na·simang nienga Silchisik channel-ko. Unigimin ripengrang, ia na·simang ia angni channel baksa ba Silchisik channel baksa na·simang bakrimkujaengode, na·simang ang baksa bakrime dongbo. Subscribe ka·bo, like ka·bo, aro share ka·bo, maidakode sakgipinrangba nikrorangna gita man·genmo. Unigimin na·simang share ka·bo, na·simangni dakchakaniko man·pachina, na·simang namnika ong·ode, indiba namnikja ong·ode, na·simang pitrajamo. Subscribe ka·engon iano na·simangna indake gantirong dongamo. Gantirongkoba na·simang step jole donbo. Maidakode upload ka·ani somoio na·simangna notification sokanggenmo. Aro gantirongko stepemna all dakgipako step jole donatbo. Nene na·simangna sokangchengaigen. Search ka·e nina nangjawa. Unigimin ripengrang, ia videode thumbnail edit ka·ani video ong·enga. Video upload ka·ani somoio thumbnail edit ka·emna upload ka·na sapjaengana, donna sapjaengana, thumbnail donna sapjaengana. Unigimin jerangan changjaenga, na·simang ia videoko bon·ani niangbo. Changgijagiparangna ia video dakchakna nanggen. Indiba jerangan changa, na·simangde nijaba ong·aia, na·simang nina sika ong·ode niaibo. Indiba na·simangkode draja. Unigimin jerangan changaha, na·simangnade video ong·jawa, indiba jerangan changkujaenga, iarangnasa videoko upload ka·atenga. Unigimin sing·atgipa dongani gimin anga ia videoko upload ka·atna sikenga. Unigimin upload ka·ja ong·oba dal·ampa dakaigenmo. Ai, upload ka·gipade bang·ahachim, indiba sing·atgipa dongani gimin anga tariatna sikenga. Unigimin an·ching mobile screen-ona hai an·ching re·angna hai. An·chingni mobile screen-ona re·angna, agangiminta an·ching mobile screen niangskagenok, maikai an·chingni thumbnail-ko, ba nang·ni thumbnail-ko na·ara maikai edit ka·genchimmo. Mai edit ka·emna maikai na·ara upload ka·genchim, thumbnail dongenchimmo. Ini video ong·a, unigimin na·simang sulsul niangbone. Da·o ia PixelLab donga, ia PixelLab ingipa donga. Da·o na·a iachi Play Store-chi re·angbone. Play Store-chi re·angemna iano na·a search ka·bo PixelLab inemna. PixelLab. PixelLab. Search ka·taibojokne. PixelLab. Ia sokbahabamo. Sokbajok. Da·ode iko open ka·nasan nangaijok. Unigimin angade download ka·gimin donga. Unigimin na·simang iko download ka·bojokne. Da·ode anga home dakataikano. Da·ode an·ching ia PixelLab-ode re·angna nanggenmo. PicsArt ingipaba nama. PicsArt ingipaba nama, indiba angade PixelLab ingipakosan jakkalenga. Ia namaieba. Unigimin angade PixelLab-ko jakkalenga. Iako open ka·taigenokmo. Open ka·atenga. Da·ode an·ching iako galna gita nanggen ia new text ingipakomo. New text ingipako galemna iano scrap-o ia delete ingipa dongamo. Delete ingipako, ia delete ingipako na·a scrap ataibojok. Iano delete iangenokmo. Basongaijokmo. Da·ode iano na·a color choose ka·chenggenma iano. Ia gimikko na·a nang·osa pangchakgenmo. Na·a color on·rangenma. Color on·a ong·ode niatbomo. Ia donga color. Color ia donga, ia color. Iako, ia. Ia donga. Ia, iako scrap one. Da·ode iano color dongjok. Da·o ia color donga, ia color. Color ingipako na·a scrap-o. Da·ode color donga. Iade nigri color ingipako scrap, da·ode na·a mai color-ko on·na sikamo. Ia, dake. Ia. Dakemo. Na·a mai color-ko on·na sika. Nang·osa pangchakaigen. Jensalo na·a ia color-ko namnika ong·ode, ia tick mark dakataibojokne. Tick mark donga ia. Ia, tick mark donga. Ia tick mark donga, indiba namnikja ong·ode, ia into dakgipa donga, iko galataibojok. Da·ode na·a color on·chengna sika ong·ode, on·chenge jakkalna gita man·gen. Dakemna? Da·o iano na·a edit ka·bojok. Nang·ni mabako ra·babojok. Da·o ia chia plus dakgipana re·angbo, plus dakgipako, plus dakatbo. Da·ode na·a nang·ni photo-ko na·a ra·bana am·enga chanchibo, na·a screenshot ka·gipako ba photo-ko. Da·ode ia nang·ni photo-ko ia from gallery inggipaniko na·a ra·babone. From gallery. From gallery inggipaniko nani ra·bajok. Da·ode anga iako anga ra·bagenmo, ra·bagen. Anga iakon anga video upload ka·jolatenga. Unigimin video upload ka·na tarijolatenga. Iko anga na·simangna thumbnail-koba edit ka·jole mesokatjolatenga. Demna iko dakata ong·ode ia check mark dongamo. Acha nikjamo, ia check mark donga. Okay. Da·ode iko dal·ataibojok. Iako salataibojok, dal·a angaigenok. Dal·a angaigenok. Jok mo. Jok. Jok. Ong·aha. Da·ode iano na·a text ka·na gita man·gnok mo. Text ka·nade na·a badike dona ska mo. Acha. Iarangko dal·atkuna man·gen mo. Dal·atna gita man·gen. Dake. Dake dal·atna gita man·a mo. Dal·atna gita man·a mo. Demina? Da·o iano text ka·na gita man·gen mo. Na·a maidake sena ska. Iako plus dakgipako step taibo ne. Plus dakgipako step taibo, nikode iano text inggipa donga. Ia text inggipako na·a stepbo. Text inggipako stepbo aro changsate ia pencil donga, ia pencilni chin. Iako pencilni chinko stepbo. Nikode aro ia pencilni chinkon step taibo ne. Pencilni chin. Acha. Da·ode ikode den·e gala taibojok. Den·e gala taibojok. Da·ode ino na·a badike sena ska mo. Anga badeni segen mo. Iano example-na mo. Goodbye 2020 ine seatna mo. Goodbye. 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 Acha, iko anga ma·bachina mo. Dal·achina nanggen. Degimina video-de ru·utgen ne. Degimina chakchike niangbo. Ong·aigen ma·sigen mo. Ma·sigenba. Da·ode style dake tarina ong·ode, ia dongane ia style dikatna ong·ode. Ia mabako style dake taritna ong·ode. Ia, da·ode ia, sorry, sorry. Da·ode ia dongaba mo. Ia brush inggipa dongaba. Ia brush inggipako na·a stepbo iano na·a badiagipako namnika mo. Acha anga iako ra·atenga. Ia, goodbye. Dake dingtang ong·paha mo. Goodbye. Goodbye 2020 ine man·a mo. Degene, aro setaina nanggen, ia pencil dakbachi, plus dakbachin re·angtaibo. Plus dakbachi re·angemina, ia text inggipako na·a step taibo. Text inggipako stepenbani, aro ia pencilni chinko step taibo, aro pencilni chinko step taibo, nikode den·e gala taibo ikode, goodbye 2020 ine seatna mo. Goodbye 2020. 2020. Goodbye 2020. Ong·ahai da·ode. Ikoba den·atna mo sa. Dake man·a ro. Ikoba. Nikode. Da·ode, aro setaina nanggen, che plus-chi re·angbo, text inggipako step taibo, nikode pencil-ko step taibo, aro pencil-ko step taibo, nikode text ka·na, welcome, welcome New Year. Welcome New Year. Nikode New Year. Welcome New Year. Ong·aigen mo. Welcome. Ong·aijok mo. Nike, goodbye 2020. Ia. Da·ode ia welcome New Year. Welcome New Year inggipa donga mo. Iade bilsi gitalko an·ching rimchaksoenga mo. Welcome New Year. Goodbye 2020. Welcome New Year. Nemno, ong·aijok mo. Da·ode, na·a iako na·a thumbnail-na ong·ani gimin. Da·ode, iachi re·angbo ne. Ia three dot donga, ia three dot donga. Da·ode seani, example-na na·a iano seani matchotjok ine chanchiboba mo. Seani matchotaha ine chanchiboba. Indiba na·a photo-rangko ra·bataina skenga ong·ode, niangchengna iachi plus-chi re·angtaibo ne. Photo-rangko ra·bataina chanchienga ong·ode, ia from gallery inggipako step taibo. From gallery inggipako da·o iano na·a angni PNG tana nanggen. Acha anga iako ra·bana mo. Da·ode anga iako PNG tarigipaha background remove ka·gimin dongaha. Na·a iako background remove ka·giminko ra·bana nanggen, iko tick mark dakataibojok. Bas. Ong·aijok, ia. Indake ro mo. Na·a indake ra·bana gita man·gen. Na·a dontaina sikenga ong·ode. Iako indake chonataibojok mo. Chonataibojok. Indake chonataibojok. Ba nang·ni logo-koba, nang·ni channel-ni logo-koba iano ra·bana gita man·gen ro mo. Na·a indiba background remove ka·gimin ong·na gita nanggen ne. Ia three dot donga mo, ia three dot-ko na step-o, nang·ni PNG photo-rangko tarie ra·bo. Indake ba background remove ka·giparangko tarie ra·bo. Indegimina edit ka·dapna gita man·gen photo-rangko, nang·ni photo-rangko mo. Indegimina da·ode na·a ianoniko na·a nibojok mo. Da iano image size inggipako na·a sikdepna nanggen, image size inggipako sikdepbo. Image size inggipakode da·o iako sikdepbo mo, custom inggipako. Custom inggipako sikdepemingna iano nina gita man·gen ia mo. Na·a maiko tarina am·enga mo. Da·ode na·a maia profile picture tarina am·engama, ma YouTube channel banner tarigenma mo. Da·o na·a thumbnail ong·ani gimin, an·chingde thumbnail ong·ani gimin ia thumbnail inggipa dongaba mo ia. YouTube thumbnail inggipa dongaba. YouTube thumbnail inggipako sikdepbone. Dondike ia 16:9 ong·aha mo ia. Aspect ratio de 16:9 ong·aha. Da·ode iako OK dakataibojok. OK ong·aha. Iani YouTube thumbnail-ni mabade white apalare 1280 ong·na nangana mo. YouTube thumbnail-na 1280 ong·na nangana. Nikode iade height de 720 ong·na nangana. Ia number mesokenga. Da·ode OK dakataibojok. Bas, iako na·a choose ka·dapna gita man·a mo. Dake. Dake mo. Dake tarina man·aro mo. Dake choose ino adjust ka·dapemingna upload ka·daibojok. Save ka·daibojok ong·aignok. Ong·aignok da·ode mo. Bojok. Da·ode save ka·daibojok. Da·ode apsan dake nichakon three dot-kon sikdeptaibone. Sikdeptaibo three dot-kon. Da·ode iano export image inggipa dongaba ia. Export image inggipa. Oho. Ia export image inggipa donga. Ia export image inggipa donga. Export image-ko sikdepbo. Export image-ko sikdepjokode da·o iano save to gallery inggipa dongaba mo. Save to gallery inggipa donga. Aroba na·a ianoko na·a mabakona man·gen ia mo. Ultra, badiao na·a save ka·na am·enga. Ia very high inggipama, ma high, medium, low, custom inggipama. Indiba ia ultra inggipako na·a sikdepbo. Inode ia nang·ni YouTube thumbnail rongtalbatgen ro mo, rongchingbatgen. Nikode save dakataibojok, bas, ong·aignok ne. Dake. O, anga ia data-an kaihan dake rokom rokom sokbaenga de. Ong·aijok. Dake Pixel Lab ba PicsArt-ko na·sing open ka·engode, na·simangni data-ko off ka·bone. Ia dake disturb ong·aia. Disturb ong·a. Acha, ong·aijok. Degimne ong·aiaha, ripengrang na·simang, nisoenggipa sakantikon mitela, sakantikon bye bye.